Ону то кэнники кэмҥэ хайдах эрэ психолог киһи барыта психолог буолбут курдук буолан хаалла. Бу психологическай кииҥҥэ биллэн турар үрдүк үөрэхтээх дьон буолахтара дии. Ону туох эрэ курс ааһан баран дьэ мин бүттүгэр психологпун, дьиэ кэргэн кыһалҕатын быһаарабын, ол туох эрэ барытын ол кып-кыра туох эрэ аҕыйах үөрэн психолог диэн биллэн турар быраас буолаай. Бытта. Уйулҕа Уйулҕа үлэһитэ. Уйулҕа уйулҕа эмчитэ буолаай. Эмчитэ да буолбакка туох диэххэ сөп. Психолог арыт ардыгар дьоннор маннык кэлэллэр уонна эмиэхэ көмөлөс көмөлөһүөхтээххин дииллэр. Киһи өйө-санаата оннук үлэлииргэ бэлэммин, мин сайдарга бэлэммин диэн кэлэр киһини кытта үлэлэһэр быдан чэпчэки. Оннук киһилиин үлэ таххар. Эбэтэр бу ким эрэ эн, эн хайаан да психологка сылдьыахтааххын, ну заставили человека. Кэлэр, оннук киһини кытта үлэ таххыбат. Кини кыыһырыа, эн миэхэ көмөлөспөтүн, тугу да эппэтин диэн. Онтон киһи бэйэтэ мотивациялаах буоллаҕына, оннук үлэ таххар. Вот. Оҕото бэйэм холобур психологка кэлэмин миэхэ көмө наада диир киһи кэлиэхтээх буолла да. Оннук. Эбэтэр оннук өй-санаа оннук угуохтарын наада буоллаҕай. Холобур, оҕоҕо төрөппүттэр да буоллун да эбэһээт барыахтааххын диэбэккэ батта кэпсэт, санааҕын хайҕаан батта ис санааҕын кистии сылдьаргын кэпсиэх кэпсиир курдук буоллаҕа да психологка холобур. Ону психолог холобур онну истэн баран хайыыр буолаай сааһылаан биэрэр буолаайа да. Дьоннор билигин элбэх баай киинэ көрөллөр, элбэх баай кинигэ ааҕаллар. Оннуттан киинэ уонна олох диэн тус-тус буолла. Син биир киһи идеализируйдуур ол киинэни көрөн баран. Маннык оҕолор эмиэ оннук дьолоотоллор, например. Бары супергеройдар, бары олох манныктар. Олох эмиэ маннык буолуон сөп эбит диэн толкуйдаан таххан былаайы. Өтүттүн оттон туох син биир олох диэн атын, киинэ диэн атын. Ону өйдүөххэ наада. Дьоннор аһары идеализируйдуулар, психолог идэтэ диэн маннык эбит. Наһаа үчүгэй. Ити Америкаҕа ханна эрэ ити мин санаабар улахан куораттарга где хаччылаах дьоннор да онно үчүгэй буолуон сөп. Например, именно те психологтар, которые зарабатывают, например. Онтон биһи куораппытыгар киһи барыта не может себе этого позволить буоллаа дии. Оттон ну иһин туох расспрос баар буолан народ блогердар, психолог блогердар игин элбииллэр буолаай. Буотах да. Онтон, например, биһи центрбыт туһунан рекламалар игин бааллар да телевизорга көрбүккүт да. Улаханнык маннык киһи хараҕар быраҕыллыбакка ааһан Биһи үчүгэй үлэ дьиҥэ сарафаннай радио нөҥүө тарҕаныахтаах дии саныыбын. Этэрбэс радио дии. Бу дьиҥнээх үлэ. Мин бу дьоҥҥо көмөлөһөбүн дии-дии мин таххан хаһытаабаппын бу. Күн статуспар хоруттарын, мин олох манныкпын. Дьон асыннык ылынна. Ол да буоллар холобур элбэх киһи хоруттарар хаччы төлүүр быһалаах дии. Оннук дьоҥҥо. Буолуон сөп. Ото туһалыыр дьон эмиэ бар буолуон сөп буолар. Буолуон сөп. Баҕар олох хорох киһиэхэ ол бэйэтин ол кыһалҕатын кэпсиирэ эрэ наада курдук. Кэпсээн көхсө кэҥиир, онон ол биллэр маннык ньымаларынан ол блогер, психолог олорон маннык маннык гыныахха сөп диэн ханнык ханнык баар кинигэ уһурулла сылдьар буолар интернеккэ да маннык маннык кинигэ истээн ону тустаан иһин били наһаа улаханнык хайаабатах киһи диэммин этэ. Оннуттан биллэн турар эмиэ дьиэ кэргэҥҥэ улахан опор уураллар быһалаах холобурбут да эр киһи уонна дьахтар сыһыаныгар бары үчүгэйдик дьоллоохтук олоруохтарын баҕараллар буолаа. Ол иһин ол туох киирэн хаалаллар буолаа холобур сабыдыалга. Ол блогертан мин эһиги олох дьиэ кэргэҥҥитин быыһыам, хайыам диэн оттон билиилэрин түһэрбит киһиэхэ хас биирдии этэргэ утахтан тутуһар буоллахтара дии. Путин эппитэ дии, бу кимнээх кадеттары кытта көрсө сылдьан психолог, психиатр это разные направления диэн. Мин биир психолог үлэтэ диэн уйулҕаны уйулҕа үлэһитэ диэн бэйэтэ эппитэ дии. Оттон билигин биһиэхэ психолог закон о психологическом здоровье диэн курдук улахан оһох. Ити баара буоллар, оттон үлэбит да чэпчэкитэ буоллаҕа дии. Биһи этэргэ дылы закон Минздрав законнаах, Минобр, психология өттүгэр оһох. Оттон психологтар холобур бу психиатрга ыыталлар бытта дии кыайбат буоллахтарына. Рекомендуют. Кэһиллии кэһиллии туор кэһиллии бар буолар булаҕа дьэ тылата. Медицинскэй туор кэһиллии бар буолар да. Оттон араас-араас дьоннор кэлэллэр буоллаа дии. Психиатр өттүнэн көмө наада диэтэхтэринэ психиатрга хоруттаран диэн рекомендациялыыллар специалистарбыт. Шизофрениктэр игин оттон холобур хайдах быһаараҕытый оннук дьону? Көстөр биллэр буоллаҕа дии. Да специалистар Кэпсэттэххинэ онно быһаараллар. Туттара-хаптара да? Хаҥарара, кэпсэтэрэ, кэпсиирэ онно таххар. Киһим биир кэпсэттэҕинэ билэр буоллаҕа дии. Оттон практикаҕар ким киһи кэлэ сылдьыбыта дуу? Оннук киһи суох. Мин интэриэһинэй баҕайы тугу конкретно ханна тиийэ сылдьыбыппын эппэппин. Командировкаҕа тиийэ сылдьан кырдьаҕас саастаах эбээ олорор. Онно оһох иннигэр табахтыыр. Онно кэпсиир. Аа, мин ииним хас алтыс кылаас уонна мин кинини кытта эмиэ тэҥҥэ маннык оһох иннигэр табахтыыбыт диир. Это для них үөрэнэн хаалбыттар. Это норма. Ону сорох дьон көрөн баран соһуйуу хайыы этэ буоллаа дии. Ити дьиҥэ мин практикам бириэмэтигэр инники элбэҕи көрбүтүм. Ити жестокое обращение өттүгэр биир дьон токкуйа араас-тараас эбит диэн. Мин атыннык представляйдыан сөп буолла. Дьон барыта маннык бэйэм эйгэм курдук. Бары маннык толкуйдууллар, манны маннык хайыыллар диэн. Оннук буотах. Хайдах ол аата чөккөйдөөн Ол аата киһи иһин биир ситуацияны араас-араастык ылынар. То, что для нас нормально, для других вопиющий случай диэн курдук буолуон сөп. Ол Дьон өһүргэниэн сөп. Ол эмээххин холобур эһиэмин кытта бахтыбын диэн ким даҕаны ол аата улаханнык аахайбат, буолуохтааҕын курдук ылынар буолаа дии, аттыгар сылдьар дьон да. Ол эйиэхэ хардара атын оҕус буолуо да. Син биир дьиэ кэргэн атын-атын атын-атын киитиллиэх буоллаа дии. Поколенческая травма диэн баар. Биһиэттэн бу 9 мая бары ынырыктык туран үөрэн-көтөн хайыы дии. Дьиҥэ ити барыта бүтүн поколение травмата буолла дии. Биһи эһээлэрбит, хос-хос эһээлэрбит тириэрдэн тириэрдэн иһин биир биһи ону до сих пор оплакиваем диэбит курдук. Оттон эн практикаҕар холобур ол бу атаҕастабылы көрсүбүт оҕолор дьиэ кэргэннэр биллэн турар дьонноро аһыы аһыыр иһиир сиргэ үөскүүр буолаара. Үксэ оннук. Биир эмэ холобур тон сөхпүт кэлэйбит дуу түгэним баар да оннук холобур оҕону олох куһаҕаннык сыһыаннаһан кырбаан атаҕастаан илдьэ олорбут диэн түгэннэрэ. Оттон оҕону тыытыы уже туох буоллаҕай Киһи кыһыйар даҕаны, киһи төбөтүгэр баппат даҕаны буоллаҕа дии. Син биир оҕону атын өттүттэн да атаҕастабыл сыыһа. Именно пример диэн этиэм суоҕа. Оттон инник ситуация билин да баалар. Ото холобур иһэр аһыыр таһынан эмиэ өй, өй, чөл өйдөрүгэр сылдьан эмиэ атаҕастыыр дьон эмиэ баар дуо? Баар буолла буоллаа Ол туохтан буолбутун иһин эһи ол буруйу оҥорбут атаҕастыыр киһини кытта кэпсэтэ ааттыы? Оох. Ол оҕоҕор көмө оҥоһуллар да. Оннук киһи хаайыыга барар буолар. Биллэн турар да. Онтон холобур мин ыалларым да, били уопсай дьиэ олоробун да, таас дьиэ олороҕун. Этиһэллэр, охсуһаллар, оҕолорун эрэйдиир буолахтара мин хайыахтаахпын оннук түгэҥҥэ. Полиция? Полиция биллэриэхтээх. Оҕолор бааллар, кыра оҕолор бааллар, манна наар айдаарсаллар, оҕолорун атаҕастыыллар диэн заявление суруйуохпун наада. Оттон холобур сорох дьон били полицияны кытта эбээстэһэн иһин баҕарбат, хайаабат түгэннэрэ баар дии. Эмиэ заявление, ону эйиҥ оннук дьахтара, маннык дьахтара хайа аҕалыахтара диэннэр харахтарын хабар кэбиһэллэр. Оттон ол система ол өттүнэн хайдах үлэ барар эбитэ буоллар үчүгэйдик билбэппин, точно этэр кыаҕым суох. Оттон ол оннук дьиэ кэргэҥҥэ били холобур бу төрөппүт эмиэ баҕар тугугар урукку олоҕор туора травмалаах буолла дии. Баар буолуон сөп. Оттон урут ол психологтар ким да көмө оҥорбот буоллаҕа дии. Оннук туох диэн эмиэ баар күһүлүнэ сылдьыбыт киһи эмиэ күһүлүөн сөп диэн. Вот это было меня папа вот так воспитывал, лупил по голове, да? Айтылыр этэ. Мин эмиэ оҕобун оннук иитэбин диэн. Оннук диэн эмиэ баар. Онтон оннук холобур травма ылбыт оҕону эмтиэххэ сөп дуу? Эбэтэр олох уйулҕатын көннөрүөххэ сөп дуу? Көннөрүөххэ сөп. Именно буолбутун кэнниттэн өр баай бириэмэ буолбутун кэтэспэккэ. Тутатына диэ. Тутатына. Оччоҕо эһиэхэ ол иһин суһал көмө диэн бар буолаа диэбэт Ону түһэн биир улахан кэм кэрдии наада буолла да. Өр кэмҥэ үлэлиир буолаай. Хас биирдии. Ото специалистэр иһин тиийэллэр дуу? Ханна? Ото бу кииҥҥитигэр психолог. Запростар киирэллэр. Именно организация да буоллун методическай көмө өттүнэн эмиэ көмөлөһөбүт специалистарга. Бу СВО өттүнэн биһиги билигин методическай материал бэлэмнии сылдьабыт. Онно биһиэхэ быйыл сылын ахсын форум ыытабыт. Форум психологов Республики Саха-Якутия. Онно биһиэхэ спутник мероприятиеларбытыгар олору бэлэмнии сылдьабыт. Ээ, ол танаар үөрэтэ турааппылаай. Оттон психолог эн хайдах буолбуккунуй? Бэҕэр киирдэххинэ онон оскуола оскуола сылдьан баҕарар этиҥ дуо хайдах мин психолог буолабын диэн билэр этиҥ дуо? Оскуола сылдьан профориентация өттүгэр улаханнык толкуйдаабатахпын. Мин архитектор буолуон баҕарар этим дьиэни. Онтон олох диэн олох, олох эн биир көрдөрөн, биир направляет. Случайно буотах диэн. Ээ, ону хаһан быһаарыммыккыный туох түгэн кэнниттэн дуу эбэтэр туох кынаттаабытай психолог буоларга? Ол архитекторым үөрээр сатаан тапсыбаккабын баалбынан мин киирдэҕим психология. Ээ. Онно киирдим. Кэмсиммэппин. Кэмсиммэккин диэн. Холобур оччоҕуна маннык олорор, утары олорор холобур миигин көрөн олорон билиэххин сөп буолаай. Да? Туттарбыттан, хаптарбыттан, тугу баҕар кистиирбиттэн, холобур маннык арыйар боппуруос ыйытыктары биэрэҥин да? Именно ыйытыктары биэрэммин мин эйигин хайыахпын сөп. Уонна тест иин оҥотторон хонһөп да? Ата тест да буолбатар именно кэпсэтии, кэпсэтэн. Киһи кэпсэттээх киһини билэр буолаа дии. Тас көрүҥүттэн көрөн первое впечатление диэн эмиэ атын буолаа дии. Онтон үлэҕин үлэҕэр тугу ситистэххинэ били нууччаларта удовольствие астынаҕыный холобур Угбуну кыайдым диэн маннык ханна эрэ үөрэр санаа киирээччи да. Биһи бу үлэни туох эрэ үлэ ыытан бараммыт проект буоллун туох буоллун неформально, то есть ради цифр, ради отчетов буолбакка именно бу дьон туһугар үлэ оҥордубут диэн. Дьон бэйэтигэр тугу эрэ ылынна, өйө-санаата уларыйда диэнтэн мин үөрэн. Онно ханнык түгэн үөрдүбүтэ эйигин холобура? Түгэн туһугар күнэ үлэлии сылдьабыт. Именно бу биһи республикабыт бу дьон туһугар үлэлиибититтэн. Үөрэҕин. Оттон иһин биир кыра маннык маленькие радости диэн нууччалыы. Холобур биир эмэ киһиэхэ көмөлөһөҕүн, онтукан дьэ өйө-санаата уларыйбыт түгэнэ бэлиэтээн ааһыҥ да. Олор туох эрэ кыһалҕа түбэспит, тугу эрэ өйдөөбөккө сылдьыбыт, ону эн сеанстаргар сылдьар, эн үөрэхтэргэр сылдьар уонна дьэ хайыыр, уларыйар. Биир уол баар этэ. Ол уол кэпсэтэ кэлэр этэ. Миин кытта ким да кэпсэппэт диэн. Кэпсэтэр этибит просто. Эр-эр киһи курдук. Кини аҕата оһох, анна ийэтэ гиперопекалаан ииттэҕэ дии. Мин кинини кытта убай курдук, эр киһи курдук кэпсэтэр этибит. Онтон бэйэтэ үөрэр этэ. Уруттардаҕына соһуйар этим. Оп, уол кэллэ. Кэпсэтэбит онно. Арата олох дьоҥҥо этэргэ дылы алтыһыы тиийбэт буолаана. Кэпсэтии бэйэ-бэйэни кыттары сыһыан курдукпут да. Убайдыы бырааттыы сыһыан. Ото аҕата оһох улааппыта охсоро буолуобут да. Уонна туох диэн баар дии. Жалость уонна сожаление диэн. Киһи жалость диэн киһини аһынаан, ол аһынарын эн кинини кадары үрдүк курдук саныаххын. Кинини итинник жалость киһини сайыннарбат. А сожаление эн кинини уллаах хамсатаҕын. Туох эрэ результакка тиийиэхтээххин диэн. Ол иһин киһини Сожаление диэн кэмсинии да буолар да. Жалость диэн оттон ыныркаһынаан, сожаление улаан эн кинини көрөҕүн, киһини киһи быһыытынан көрөҕүн булаан аһынаан уонна олох туруоххун наада. Бу туох эрэ куһаҕан, туох эрэ буол тугун эрэ хайыннаран диэн курдук хай хай э халайан биэрэн онтон таһаараҕын. Сөп сөп. Оттон психолог чыпчааллаах да туох эрэ холобур Олох чыпчаал диэн Чыпчаал диэн саамай туох ситиһиитэ диэбит курдук. Саамай үрдүк ситиһиитэ тугу психолог. Вот, например, эти Холобур, повар буоллаҕына там туох ыларбыт да билэ. Туох эрэ премия тугар Мишлен ылар дии. Психолог киһиттэн оннук именно туох оннук диэн уох баҕалаах по, по бумагам иин көрдөхпүнэ. Аты биһиэхэ отличник психологический диэн баар. Бу соторутааҕыта баар буолбута. Оттон ол да туох буотах буолла дии. Киһи олоҕун тухары аһайдыахтаах. Мин сааһыран бараммын бу пенсияҕа баран баран дьиэҕэ олоруом утуйа-утуйа диэбит курдук наконец-то дии-дии ыппаппын бу. Оннук киһи наоборот түргэнник сааһырара буолуо. Иһин биир киһи олоҕун тухары хамсана сылдьыахтаах, бэйэтэ дьыалалаах буолуохтаах, сөбүлүүр. Эн тугунаай? Тоха. Ол үлэҕиттэн атын. Үлэбиттэн атын. Билигин оттон больше оҕолорбун кытта оннуттан биирдэ эмэ сүүрэбин. А так улахан хобби диэн бэйэбэр оттон уруһуйдуубун. Уруһуйдуубун сөбүлүүбүн. Ээ. Этэргэ дылы миигин уоскутар, токкуйдатар. Бэйэм бэйэҕин кытта. Ол иһин ити оҕолорбун кытта уолум уруһуйдуурун көрө-көрө үөрэбин. Мин эмиэ уруһуйдуур уруһуйдуурбут киһи. Оттон психологка психолог надо дуохт. Ону хулучай бар да биһиэхэ. Психологка психолог. Надо бэйэ Владя. Ол иһин биһи командировкаларга иһин соҕотохтуу ыыппаппыт психологтары. Ити Ростовка игин буоллун. Иһин биир туох баар буолтаах. Киһи иһин биир онно раненый үлэлэрэ ыарахан буолла дии. Үлэ кэннэ туох тема буолтаах. Бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтиэхтээхтэр. Ыгылыйбыттарын таһаараллар. Бэйэ-бэйэҕэ иһин биир Тоол туох буолаа холобур экстремальнай диэби курдук буолаа. Онтон выгорание диэби курдук баар бу эмиэ психологка эмиэ. Онтон этэргэ дылы ыараханы кытта үлэлээбит буоллаа дии. Иһин биир супервизия ыытыллар, то есть ыарахан проблема да буоллун, любой вопрос онно психологтар бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэтэн, обсуждениеҕа таһааран, мин маннык ыарахаттары көрүстүм, мин хайдах эрэ ыгылыйабын, хайыбын, ону барытын онно таһаара кэпсэтэҕин. Иһин биир психолог как специалист специалисту коллегалар курдук иһин биир оннук кэпсэтии баар. Мин сыһа гынабын дуу, тугу эрэ сыһа гынным быһыылаах. В плане своей, своей туох там профессиональной деятельности. Биир консульта, психолог консультациянан эрэ дьарыгырар эрэ буотах. Именно методическай үлэ буоллун, проектнай үлэ да буоллун. Үөрэнэр, да. Куруук үөрэнэ сылдьар буолаа дии. Оттон сахалыы тугу тутуһаҕыт дуу, холобур, били наһаа элбэх киһини кытары кэпсэтэр, араас санаалаах киһи кэлэр буолаа дии. Баар туора куһаҕан тыллаах, куһаҕан санаалаах киһини кытта кэпсэттэххинэ, били хайыт билэрбит да оннук киттиэр буолаан эн эмиэ. Баар ийэ куһаҕаны хаҥара, куһаҕаны баҕаран кэбиһин. Ону ыраастаныы диэн баар буолар дуо сахалыы? Мин лично бэйэм ыраастана иликпин. Ханна эрэ оттон именно ол бу коллективно ыраастанабыт кэлин мустун диэн пока суох. Тохтокко ханна көрсө иликкин дии. А то аата бэйэтэ туох эрэ харысхаллааххын да бэйэҥ туох эрэ. Өйүм-санаам дии саныыбын. Мин өйбүнэн-санаабынан тустан хаалымыахпын наада буолла. Туох эрэ эмиэ ыарахан баайы түгэҥҥэ мин коллегалардаахпын дии. Кэпсэтэбин, чугас дьоннордоохпун. Кэпсэтэбин. Киһи проговаривайдыан наада. Оччоҕуна киһи өйүн-санаатынан даҕаны чэпчиир. Оччоҕуна уйулҕам бөҕө буоларыгар киһи тугуныахтааҕый? Уоннаттан биллэн турар эн үбэҥ-абаҥ була уйулҕаһыт быһыытынан бу холобур киһи хайдах уһуктуохтааҕый сарсыарда диэбит курдук да. Именно уруккунан кэлэр олоҕунан олорбокко именно настоящим Дьаһатаххына Бүгүҥҥү күн бүгүҥҥү күн. Бүгүҥҥү күн хатыламмат. Это как бы это банальный баадык иһиллиэ. Но мин оннук именно урукку это травмаларын, обидаларын да буоллар иһин биир час нашей жизни буолла дии. Эн ону кытта иһин биир олорон, өйүн-санаан иһин биир ону кытта бар. Уруккуну эн билиэхтээххин. Хаҥарыахтааххын именно ол урут ким эрэ эйигин атаҕастаабыт буоллаҕына ол ийэн аҕан да буоллун аһары мөхпүт сыыһа ииппит эбэтэр ол хайа эрэ аймаҕын төрөппүттэрин этиилэрин көрөҕүн. Биир ону эмиэ кэпсэтэн, кэпсэтэн аһаҕас. Оччоҕуна киһи уоскуйар. Иһин биир урукку-урукку манна иһин биир ханнара сылдьар буоллааччы. Эн ол же поведениенэн хатылыаххын сөп курдук, например, неподсознательно. Хоруйан буотах иһин биир олорор. Анатолийгаттан аһаҕастык кэпсээбиккэр махтанабыт. Онтон үлэҥ оттон дьоҥҥо өссө даҕаны элбэх көмөнү аҕала турдун. Онтон биллэн турар бөҕө уйулҕалаах дьон элбии турдун диэххэ буоллаҕа дии. Оччо олохпут тупсуо өссө киэркэйиэ диэммит күндү көрөөччүлэргэ этэбит. Оннуттан аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэ.